Ini rasanya kayak memar, kanan kiri Bu. Iya. Rasanya yang jarang maupun jarang. Pateng ceremut betul Bu. Iya. Nah itu anu Mas, satu nanti kasih direbus, enggak celupin air panas kan, biar agak halus gitu. Nah ini kalau udah diiris samping, terus kasih kecap 2 sendok. Satu aja, nggak usah banyak-banyak. Kecapnya 2 sendok. Diaduk, dan ini minumnya sedikit-sedikit aja. Ada kecap manis kan? Ada. Ya udah, bikin aja. Tapi pakai air panas dulu biar alum. Kalau alum kan airnya banyak. Jadi rendam dulu ya. Ya rendam air panas bentar. Kamu Biar agak kan alum aja. bekas nggodok daun apa lho? Apa? Bekas nggodok daun apa lho? Anu banyune tuang nggon Ini pakan penting banyu panas Mas. Jadi batuk cepet hilang kalau kayak gitu. Kadang-kadang langsung obat bolak-balik ya lama semuanya. Kalau kolektivitas itu cepat. Ini sing kanan juga kebas tuh. Kali-kali ya, Pak. Kali-kali kebas. Emang kalian diabetes pernah tinggi? Iya. Misalnya ini pun normal ya. Awal Langsung bilang kok. apa namanya, setiap pagi saya cek normal sebenarnya. Iya. Ngecek gak usah tiap hari Mas. Baca sendiri. Gak usah. Ngecek tuh sebulan sekali gitu aja. Sing penting pikirannya gak santai, rileks, seneng, mesti cepet mari. Mau pinter itu jenengan itu memang manggene ten daerah mriki. Tidak tenang, col to manggon. Jadi menyelare. Iki saksuwene sakit mawon. Iya. Pulang dari rumah sakit saya bawa sini Pak De. Rumah sakitnya persahabatan. Iya, kan adik itu kan di mesin di sana. Oh. Bagian apa? Awat. Itu perawat. Bukan dokter bukan. Perawat aja ya. Dokter biayanya berarti. Betul. Nah, bisa jadi perawat kan lumayan. Jadi kalau dari sini tuh ke HI dekat Mas. Itu cuman paling 20 sampai 30 menit kan. Lama berarti kalau 30 menit ya. 30 itu paling lama Pak De kalau macet. Ya juga ya Mas, sama tergantung bawa motor aja kecepatan ini. Iya. Yang penting udah tahu arahnya. Kalau ke sini tadi setengah jam saya muter-muter di komplek ini doang. Tadi ada nggak bisa. Tadi pas saya telepon, Ya. terus saya pas baru pulang, baru sampai gerbang. Kira kalau emang udah dekat, saya tungguin. Telepon tadi pas macet. Deket itu, deket atap Mak. Telepon tadi udah deket atap Mas saya. Kan pas saya telepon, Iya. Tapi macet. Jadi mau ngambil HP nah, kagok kan kalau macet. Kalau nggak macet kan bisa minggir. Saya kan nggak bisa kalau apa Iya. sambil jalan megang HP itu saya nggak bisa. Harus minggir dulu. Oh, tadi masih di gerbang situ. Iya kan. Saya udah deket atap Pak tadi. Ini pagi kan betul. Pulang kerja, kalau emang apa namanya udah dekat ya pindah gitu kan. Orang macet tanggung. Nah, kalau pas macet itu nggak bisa operasi nape ya orang tua Pak. Saya juga apa namanya, bukan nggak bisa hari kan konsentrasi buyar. Iya. Terus Sama nggak seimbang. orang naik motor pakai stang satu saya juga nggak bisa, harus dua karena
Sama saya lihat anak-anak itu kan sambil jalan sambil telepon tuh bisa kan, sambil WA bisa. Saya nggak bisa. Jadi ini kadang tesih pusing ya Bu ya. Iya. Niki tesih sakit mboten? Tesih sakit. Ini mboten sesakit ini ya. Yang tiga ini itu cuma minggu. Sing sakit. Iya. Yang rokok tenang. Nah, itu. Penginganan itu, Allah takdir. Halo? penginganan ini pun ada. Pas juga nonton kok pengen mau buka itu berikut itu sakit banget ya. Betul mau buka, nah berikut itu sakit. Ada kan asam lambung dhuwur lho. Bu. Mungkin nek diabetes niku pun turun, daun sukun, daun dua pun dari satu iki. Yang turun, yang pun stabil. Itu kan wong jen nurun ki diabetes. Bu. Daun itu. Dengan mana tadi? Kalau diabetesnya udah turun, daun sukunnya udah nggak usah diminum. Mas foto nggak usah diminum, nggak boleh turun. Nggak usah. Itu kan untuk nurunin diabetesnya. Nah nek sing niku apa? Lidah buaya. Dicoba kan di asam lambung Bu. Oh. Umpamanya jangan ngombe, sewaktu aku nggak apa-apa. Bulan sekali minum, makan nggak apa-apa. Boleh. Kalau ada makan. Boleh. Niku ketaknya kalau desa, Iya. gede banget. Saya teh. Nggih. Tak pot-pote. Iya, gimana? Siti-siti mawon baru kan. Itu nggak asam lambung. Emah mari. Emah asam lambung mari. Nggih. Makan Sing di watu. eh? Sing di Matu ini ku aku pun mungkin ada panemben ini niku. Jeruk nipis niku mungkin makon enak. Nggih. Ini dombe ini pindho napa yang telu pun lega pun mari, napa meneh pun dipijet niki. Insyaallah enak. Itu semua tadi. Apa Mas? Itu semua kan itu semua. Apanya? Belum episode satu semuanya. Satu aja. Iya satu. Iya, jangan semua, jangan tiga. Iya. Satu aja udah banyak gitu. Sampai 2 sendok. Itu tiga. Enggak, 1 biji. Iya, satu biji aja. Iya, situ. Udah Sampai banyak. 2 sendok. 1 sendok boleh, 2 sendok boleh. 1 sendok aja lah. Ntar diminum 8 kali, 6 kali itu udah kurang itu kecapnya. Kurang penuh maksudnya tadi. 1 sendok kurang penuh. Nah, ya diaduk. Ntar enak kalau udah diminum ini. Nah, Kalau orang Jawa kayak gitu, taruh di sendok terus dibakar. Biasanya. Kalau saya enggak. Yang dibakar sendoknya panas, dipanasin, jadi mendidih gitu kan.
Nanti sekali-sekali jalan jangan pakai sendal, Bu. Nah, belum betul ada yang ada sendal Pak. Setiap pagi dia kalau jalan-jalan nggak pakai sendal. Iya, jangan lama-lama. Kalau panas nggak boleh. Kalau panas ya harus pakai sendal. Botek sih. Terus enjing. Pengen nganggo anu jalan gitu nggak sendal. Itu daerah itu kan banyak anu niku motoran kucing. Tentang itu kan betul kan. Iya, ini daerah sini. Kompleknya termasuk gangnya minggak di portal lagi. Oke, portalnya. Bon, kita lega. Dari sini Mas, biar diubah dikit Mas. Mas, dia beri teman. Beri kok. Biar diminum aja dulu dikit. Bang. Aduh, nyari sakit. Aduh, nyari sakit. Biar diminum aja dikit Bu. Minumnya di sini Pak. Dikit aja. Saya ujung sendok aja dikit. Dikit aja Bu. Nah, segitu aja. Jangan banyak-banyak. Udah. Taruh aja, tutupin aja Bu. Kayaknya mencong lagi ya. Nggih. Aduh, nyari sakit. Lu mana aja lu? Oh tuh bahaya di sini aja nengokin kagak pernah. Main bah, bang main bah. Main bah. Punya cucu udah bujang begitu. Padahal dulu, Oh, nah. padahal Lah. Ya ini perasaan dulu kecil banget. iya Mbak, dulu kecil. Masa Allah. Berak aja minta Udah sampai dibeliin, sekarang Mbak. SMA? Udah lulus. Oh, udah lulus. Wah, ya bener. Waktu saya ke sana masih kecil. Berak aja minta ditungguin mbaknya. Sekarang mbaknya sakit nengokin aja kagak. Pas sekolah SD. Saya tadi lewat samping ibu, rumah ibu. Coba deh. Iya, iya, Bu. Terus nyasar-nyasar, Bu. Nyasar. Iya, dukung di kompleks ini. Tadi kan baru mampir ke Mas Sek terus biar dianterin itu. Ya nggak tahu. Kali kan. Tapi rumahnya ganti itu kok. Depan jadi pagar. Enggak. Oke. Enggak, dulu kan masih ada kebun. Oh iya. Oh penuh sani Pak. Sekarang kan udah dipenuhi kan rumahnya. Iya. Rumahnya dah ke kanan. Udah maju. Pak Sirono tuh baru panik kayak gitu pagar yo. Tapi Ini ke pagar. pagar cuma separuh. Paruh ini kan Burung. Saya itu di pagar kabeh. pagar itu. Nggih. Ada Nah, mau lewat sampingnya sana, samping ibu. ada gerobaknya itu gerobak apa? Enggak merhatiin. Enggak merhatiin. Pokoknya, oh ini rumah itu dulu. Ada mampir aja tuh. Ada bocah-bocah. Takut ngerepotin. Nggak Mas Joko di rumah. Ada di mana kalau bisa dia tak tahu juga. Jadi pusing nggak kan, Bu? Bosan. Nek dalu Pak Dik sering. Nah, nek jangan lu pusing. Itu kadang-kadang kasurnya kempul. Sandalnya pun kalau kumpul-kumpul Pak Dik. Soalnya aku kan disuntik Pak Dik. Hah? Nek dalu niku suntik. Serodo dhuwur niku nek. Suntik apa? Suntik apa nang nek bengi nang? Apa? Kalau bengi disuntik apa? Ini sulit. Ini sulit. Ya, Berapa kali? Pindah. Nah, Pindah dalu doang. nah biasanya insulin tuh kalau mau makan. Nggih, niku sing tadi ada yang mau. niku kan ada kalih macem. Ada yang mau Lagian yang dalu niku sakit Pak dia nyuntik. Nah kalau mau makan ini mau makan ya kan, kalau yang mau tidur oh jadi stabilnya itu stabil karena disuntik itu kali ya. apa
Kalau di insulin, Berapa? jadi insulin 3 kali. Masuk 4. 4. Ya. Nggih, sing oren niku ping 3. Sing niku hitam niku pindah. Ntar agak kurangin aja pelan-pelan. Jangan sering di. Memang Ibunya kalau kali dokter nanya memang tulang, gitu harus. aturan 32 dikurangin berapa gitu kan. Pokoknya dikurangi aja, kurangin. Yang penting bawa relax, pikiran santai, senang, diabetes itu hilang sendiri. Sama diabetes itu hampir kayak darah tinggi. Nah nanti kalau kebanyakan obat, biasanya kan jantungnya, kalau enggak paru-parunya kalah, kalau enggak ginjalnya kalah. Nah obat itu datang, nah tua, lain dengan anak muda. Kalau tadi kurang 30 ya. Ya pokoknya kurangin aja, jangan stop, jangan langsung stop. Baru nanti enak. Yang penting pola makan aja dijaga. Banyak mas yang sembuh tanpa obat. Wong winginane niku enten dokter terus pindah-pindah niku tok. Iya. Dalu-dalu kula pun di lemah deh. Ibu, ya. Ibu tahu nggak sakit apa? Sakit gula. Gula itu bisa sembuh apa enggak? Bisa aku. Kalau ini kan Iya. gula dengan yakinnya bisa. Kata dia, oh enggak bisa sembuh. Ngoten niku. Terus bisa niku dokter niku niku. Setan ndasmu iki kalau mau terus dalam hati Gula itu bisa sembuh asal pola pikirnya normal. Kadang-kadang pola pikir sakit sedikit terus di itu ratapi. Nah, itu kalau yang niku bikin. mboten nate sakit lho Pak. Sakit ya si pindah niki. Iya. Ini gula sesaat. Makanya kalau kok jarine ning paru-paru bareng kaget kula. Paru-paru ada tuh bu. Orang tuh ibu tuh paru-paru ada, jantung ada, ginjal ada. Ya ada semuanya. Itu maksudnya kok katanya paru-paru ibu kena jamur apaan? Makan neko-neko nggak pernah. Sering minum es kali. Kalau es niku jane nggih jarang. Wong kula akhir-akhir mikir apa mrene boten tahu adem. Ya kan memang dulu kan dagang Pak di pinggir pantai. Mungkin debu kali Pak ini. Debu. Sama uap ini loh Pak di apa namanya uap air laut itu kan. Iya. Itu kan juga lumayan tajam juga itu. Sama itu asap mobil. Tapi kan dari puluhan tahun udah di situ kan? Iya. Nggak kenapa kan? Udah 18 tahun Pak De. Iya, dia 18 tahun dagang di situ katanya. Makanya kalau Coba kaget. belakangin. Tapi habis diterapi ini enak nggak? Ya, enak. Yang penting pola makan, pola pikir dijaga bu. Mungkin enak, sehat. Sing iki sing rada sakit. Sing kiri. Makanya yang enak-enak pasti. Makanya gitu lah itu makanya enak-enak deh. Sing penting enak mangan. Enak-enakan. Enak. Mana kanan? Ya enak-enak. Nasi panjang jalan nggak juga. Ya enak Ya. Padang. Oh kalau doyan ini apa bu? Bener. Enggak, aku nasi padang juga enggak suka. Saya juga nggak mau kalau nggak ada. Ah, Sate itu saya juga nggak mau Kalau nggak ada. kalau nggak ada. Sate ada nggak? Aku mau nggak mau sate kambing sate ayam mau. niku nangis susah Pak De, amis-amisan Iya. kecil niku. Iya. gitu. Oh ada tuh sate apa? Nah, Nah itu kan dek pas sakit-sakitnya itu sakit. Kan ini sikilnya abang dua tahun, anggaran merah gitu. Waktu riyen lah. Kami kan pernah. Iya. Jawong teng samban iki sama nambuk pernah kok. Boten judul ya. Ini kekuatan. Ini kadi, ini bener pengen karo. Ya anak layangan ke bu. Mboten ngerti. Nek lunga mboten pamit niku. Nggih. Nek lunga mboten tau pamit. Tapi kok njaluk sangu. Kok njaluk sangu. Kok njaluk sangu anu ning ngoten. Jadi waktu itu disusul anak seminggu anak itu. Oh, Ditelepon, tak telepon. iya.
Belum gitu. Ibu jadi kenapa-napa aja sakit sih. Ini dari terapi terus bang. Ini suka sakit Pak, ya juga kenapa? Itu kan gini, ini yang kadang-kadang terus kan. Ini soalnya asam uratnya terus kadang sih. Itu pernah bengkak Pak deh. Aku enggak. Berapa bulan yang lalu ya? Bengkak. Kamu begini tuh gede banget kalau begini. Gua tetap dagang terus. Udah saya balik. Barang ketahuan mungkin ada yang berito. Terasa. Terus dia ngomong dengan pimpinan, tangan mama lagi sakit. Ini ibu istirahat berapa cara pimpinan? Bisa. Cuma nunggu baru kasih ngincar Pak deh. Pokoknya lahiran ini ya, berupa itu saya oh nggak bisa, harus konfirmasi dulu sama ibu. Nggak, saya nggak berani ngeluarin begitu aja kan, barang ibu ada apa kan nggak tahu. Soalnya barang yang di gerobak itu berharga, bukannya nggak ada harganya. Kalau bisa. Nah, ya, tapi kan datang itu. Nah, itu yang jalan. Ini Pak, ini tadi. Ini saya kaku ya. Iya kan, nah ini kan gitu. Tadi kalau bisa kayaknya deh. Anak-anak sudah tidak kan sudah ibu kerja juga tinggal. Pulang ngajar nih paling saya ketahui sedih Pak. Bu jajan dulu. Oh ngajar kan? Ya inden lagi, terus kegeser sing pun P3K. Sampai kan nembe lulus, jadinya dereng ada status. Nggih, SD. Nah, jadi guru orang dia atas pola-pola pun usaha datang malah lumayan. Memang ya. Aku kok maunya dia enggak ya. Bimbing ini kok enak banget, tengguru, tengar. Nggih. Iya bimbing ini kok. Kayak pirang menit bimbing ini. Kemari, batunya seperti hilang. Gua tuh pakai tahu, mungkin begini sih gatel di parasnya. Kamu udah Dari dunia tadi, terus dibalik tadi, balik, diangkat ibu. Nggih. Napas enak betul. Unung napas. Napas enak. Nah, winginane kesing rada nyesek ngoten lho. Ya, saniki betul. Makan. Bisa sedikit. Sedikit. Winginane sakit sangat Pak di dadane. Mungkin nek mbok menawa sing nyesek niki kan bisa meneng ya. Oh, Begini. oh. Ya. Gini iki. Dicubit mawon ini dikat ini. Nah, Apa? nih unjukin Pak C nih. Iki Mas. Nek ibu mamane nyesek iki dicubit ini. Ini kan berikat nih. Ini tulang nyentong-nyentong. Ini sela-sela nih. Ini cubit aja gini. Segini. Demben diuap lo keselak-selak Pak D. Oh, Jadi diginiin aja ini udah lega. Coba, lega nggak? Enak nggak? Nggih, enak. Enak kan? Munggah sithik Pak D. Ini. Munggah meleh. Nah. Nah, Terasa. Jadi sampai dada sana nyeseknya hilang. Cukup diginiin aja. Ya? Lo kalau udah dipijat-pijat sini,
terus diurut-urut sini pakai minyak itu, manunggal jiwa itu kan ya. Begini. Jadi cukup diginin aja, kanan kiri boleh. Ini enak begini ini di dada sana lega. Kalau yang nggak sakit, tapi sini agak sakit. Ini nggak sakit nih, yang kanan. Iya, yang kiri ini sakit Pak De. Jadi ini tulang sampingnya ini mas yang di sini. Ya di sini saya tak kon ngerokin kan lho nah. Jadi ini dicubit aja, jadi nyubitnya segini. Segini lah. Jangan cubit dikit gini, jangan. Jadi segini. Segini. Gede-gede. Radio, Pak. Jadi nggak sakit, jadi malah enak. Kalau ditekan-tekan gini, ya habis ditekan-tekan cubit. Oke? Ntar enak mas. Iya enak banget. Lega kan bu? Coba diminum lagi bu, Iya. dikit. Ini dari tadi udah nggak batuk kok. Dikit aja, nah segitu aja. Udah simpen aja mas taruh. Anggere kok tiduran ngoten niku terus nyeklek Pak De. Iya. Nanti diminum, tutupin aja mas, biar nggak kena debu mas. Nggih mriku niku sing koyone sering kula rasake Pak. Selain kaki. Nah, ini asam lambungnya kok. Besok itu, besoknya aku tak Nek ngono de godhog daun. Iya. Nek diabetes pun turun, pun normal udah bisa ini. Niku paling rencang orang Bu, padusnya sekarung. Dalu-dalu. Iya, potek. Anak lanang kula dereng mantuk jare wedi. Apa iki? Jangan-jangan mau iso ular lagi ngono. Ora lampune kan tesih gelap. Wis ana Ini lampu. ampun oke. Sithik-sithik mau Kenapa? buat saya oke. Apa nih? Niku sok dadi 12 ngoten Pak De. Jelas men cukup. Ini nek pun normal, baru sah dulu nih. Ya? Nggih. Oke, nyesek hilang dereng. Nggih. Hilang kan? Nyesek niku nek lagi batuk Pak De kadang-kadang rodok. Aduh Iya. kok dada Ini pusat. batuke kan pun hilang. Nggih diombeni mulai. Ditekne nih Bos. Siti mawon. Ngantos bengi Bu nih kamu ngantos ajeng turu bengi. Insyaallah mari Bu. Obatnya ora salah larang-larang kadang-kadang mari kok. Bon, mugi sehat malas panjang umur. Amin. Apa? Amin. Sama nalan Bu. Sakit. Sedang mari.